E whakatenatenahia ana te hunga haere mā runga motukā, kia kaua e whakatata atu ki Te Tai Rāwhiti me Te Matau-a-Māui. He kino rawa hoki nō te waipuke. Tēnā, kia tirohia ake e tātou ngā rohe e noho aukati ana i tēnei wā nei. E toru ngā aukatitanga huarahi kei roto i Te Tai Rāwhiti i tēnei wā. Ko te tuatahi kei te huarahi ki waenganui i a Ahuriri me Te Wairoa. Kua horo hoki te whenua, tata ana ki te hapori o Ko Te Māori, kāre hoki he ara i tū atu. Nā, ko te tuarua kei te huarahi nama 35, tata ana ki te hapori o Toko Maru. Ko tēnei huarahi nei kua waipuketia katoatia arā, kua kore i tēnei wā. E ai ki ngā kōrero ka eke pea ki te kotahi tau te roa o te wā e ora mai anō ai Te Tai Rāwhiti i tēnei haupatupatutanga ki te waipuke. Hei tā ētahi, kāre anō kia pēnei rawa te kino i te 100 tau. Kei te rere hoki he whakatūpato kei katia ngā huarahi ki te tonga o Te Matau-a-Māui me Te Wairarapa. Te maranai o te wiki ki Te Tairāwhiti he pērā ināianei ki Te Matau-a-Māui. Ko nā whakatūpato me te pākati rori. Kua whakamōhio atu te katoa kia kaua e haere poka noa, ā, kei te karawhiuwhiu tonutia a Te Tairāwhiti i tēnei rā tuatoru. Ko te raruraru kē, mēnā ka pēnei tonu te āhua o te, o te marangai me te āwhā me ērā momo āhuatanga, kāre whai tāima i ētahi wā ki te whakatikatika. Na horo ana nā huarahi pērā i Tokomaru me te matapaki ka kotahi tau te roa i mua i te hokina atu o te rohe ki te tika i runga anō i nā tūāhuatana o tēnei wiki. Koina tonu te raruraru nāianei, ā, ko te manako hoki o ngā kaimahi, te kaunihera hoki o Waka Kotahi ki whakatika, ā, whakahaungia te bridge kia taea tonu te tangata te whakawhiti i te rori i roto o Tokomaru. Kua whakapaua e te Minita Ohotata Kiritapu Allan he 175,000 tāra ki te awhi i nā hapori pērā i a Tokomaru. Ehara hoki i te māmā mō ētahi mai nā rā kua huri. You know, we were ready to go and went to go and drive out, the water had already come up across the road and I was too scared to drive through the water so we just turned around and came home. Kua heke te ua ki te 50 miramita, kua tuwhera te ara 35 i waena o Tūrana me Uaua, enari e kati ana ki te ara 38 ki Te Kapu me te ara tuarua mai Wairoa ki Ahuriri. Taro Black. Te Karere.